Ju ju bekkunore, ecche video bo amare Assamor Lanka Risu Chakma bostittun padeyon. Assamot Lumding aro Karbi Anglong district o bidire je Chakma agon, sigune ei major 15 tarik 2021ot Lanka Risu adamot temmangot egottor oyon. Siyot alochona gollak tara je jaganit agon siyanit hengori land documents pebak, sorkarottun pani, electricity, onyo onyo facilities hengori pebak, aro se loge Lumding railway station o hure je hali jaga age siyanit hengori land documents pebak. Temmangon bocchonde manuchchune sej hadalle Bodh Gayattun Priyopal Bhantere video bo maddhyome sidu jebatte phang gollak. Sonkebe suni se tara hi hi hobulo gollak milinei. Te Jidu, to hodokkani ami sunibar sei je, hoi bojorottun dhuri idu ago, toma adamo nangan hi, thana hudu, sini judi amare ekkana bistarito ijebe judi ekkana hoj, ami ekkana bekkune iyeni hobor pebonge ai, ekka hoi sa Jidu. Te je idu ami elonge, To nangan ekkena akke ho. Te mo nangan olode Meeting Humor. Omuk adamo gamuro te gurinei. Iyot ei adamo gamuro manon de ai. Accha, accha. Lanka Risu. Te iye toma post office aro police thana? Post office olode Nohudini, thana olode Lumding. Accha. Te iyot hoi bojorottun dhuri tumi ago? Eta oye dhuri je 40, 45, 45 se ani obong idi ai. Accha, 40, 45 bojor. Te 40, 45 bojoro bidire sorkarottun tumi hissu ekkan jinis peyo ba sorkari ghor, jiyen nahi Pradhan Mantri iye jojona hon, mane podo Gram Sadak Yojana, aro jini Pradhan Mantri Briddho Pension Yojana, sini tumi peyo na no po? Ek dagi peyon, ek dagi no pan de ai. Mane buro bada tenga? Buro bada tenga. Accha, ek dagi peyon, ek dagi no pan. Te toma ghor icche de yo, ghorani banan suni de nangan ghor icche thonang. Nei pore din nei siye. Accha. Hanan peyon te dikke ghor, oi seni bana thon ar hudiyen hissu nei. Oh, te aro tumi, ui, toma pottan do bohut harap age. Pottano do banei no dege sorkare. Sorkare ha huttu banei dido, se haja pot. Se loge tomar ei complete bile jen no ejer no dedon. Ei obo obo. Ei obo obo guri guri age de ei dikke ode. Current-o do nei toma idu. Current nei. Oh, jemon aro, electric nei. Communication-otte tomar bohut durot muro ugure udo pore goi, iye, hoda hobar ole. Te. Oh, tower te gele balok duro jabore. Balok duro jabore. Te tumi hon bajar ho? Ekke Jangju bazar hedi. Jangju bazar. Jangju bazar he. Oh. Te aro jen nahi ui tomar pani subide, sorkaro je je se ekko scheme age, se pani subide an peyo na no po? Pani subide nei, sorkare. Hissu no po. Te tomar school, hono school tiskul? School nei. Gurogunor jebar nei, o? Nei. Sinittun bekkanittun tumi iye oi agode ai, durot oi agode, mane hissu sorkaro facility hissu no po. Prai tumi 60, 70 hajar, iye, 40, 45 bojor olo ago gidi. Te hono samnedi sunnonge hi tomar nuo jaga hudu huli dibar, je ekkan pattor khola guri jaga age, te siyen tumi seyogoi. Te tumi hidikke degila, tumi judi ekkena amare ho, ami bekkune ei video bo. Je bere se chone de jene do jiune jiyon siune bekkani dol de elak di ai. Accha. Ta honna honna jiyo tumi ekkena judi amare hole ami ekka hub dol obo de ai. Ekka hoi so bab belok. Na pele dol oi de ai. Bekkun. Dhoro na duri agon paccho sobo, te sittun madani paga paga oye. Se duri madattun direct train station song 2 kilometer sanye durot obode ai. Oh. Te se kom se kom Changma judi bojon se duri unot, ne ole 500, 600 sanye poribar dibak ai. Oh, accha, accha. Te mane ei adamottun, o adamottun, ei Longajan, Longadisu, mane se adammegun goda jebar iye oyonni ai, toyar oyonni ai manuchchune. Accha. Prostut oyonne bek adammegun jebatte ai. Ode, ode, ode. Te bekkune, mane tumi jebatte prostut oyode ai. Monosto gocchonni ai seni. Ai, monosto gocchonni. Te thik age. Se jagan juni ami pei, ami pore jore ami tutte no lagibong. Accha, accha, accha. Te sen tumi bhantere hissu? Oh, accha. Te tumi judi bhantere hissu hobar sebani nahi, mane ei video bo maddhome je bhantere tumi judi ekkan nimontron jano ba toma maddhome hi hobar age ni nahi hoi pariba. Bhante bore bana abbaun gurine ragele dol otte ai. Te bhante re do je kani je abbaun gurine uri ragele ekka je ei mane jagana bekkuno je bele sugudi je oi di ai bhante bo gorer harbarani, bhante bo onusare je ami jaga saga berelongoi, se bhante bore ami onurot ragele dol otte ai. Jekkenai tara function ebong se sokkenai ama ei Karbi Anglong bidire ekkena bek Changma uno idu dega une ekka siyong haibar. Mane tara mogno agede ai. Accha. Je ei rule-o degedi dogi, emon ki te jagattun je amani guri pare, emon ki aro ene degedi palle, angule angule ade ade segedi palle, degedi palle. Sette mane amar, mane onusthan raga olode ai thai dibar. Oh. Te ecche amar hi nang hoide Brihospotibare Changma nange. Ei Longkarisu, iye je gaonburo gorot, meeting gorot, meeting-o daga olo. 150 jon hoito manuj joma oye, siyottun ami ekkene jar je adamottun, hi hoide, harok obar buddhi guritte, meeting-o mane bongo dibar buddhi guritte, sittun mane bhante bo idu abbaun raga olo, bhante bo je hono muhutte ami jokke nahi tare phang gora oi, te ama ei Changmaun, Karbi Anglong Changma oite, Nagaon Changma oite, ama idu siyong ek side. Ami phang gorar, phang guribatte ta idu mane abbaun raga olode. Accha. Idduro hoda tumuri unge. He. 70 bojor obo noi. Hoda mujji. Tripura tun eya jai idu duka bole. Ta Karbi Anglong bidire tun ami elo Longkari. He. Ba 51, 52, se ugure iye, 91, 92, se ugure. Na, photo tulong. Are 37 bojor. 37 bojor. To tak. Mane tumi lale bej do na, osubide nei do, sinotte. Aw, barte hi. Hodai tur. Sinte guri so hubot, meeting-o hubot dol, iye gurile dol oi, mudo honge. Accha, sen noi kina. Sen jaradi porobottite ami main jaga no pura na. Ei amar main pura na ro dora pura. Ami dora pura mane, mane iye, egadame ole bekkun ek. Accha, tui do jar biri tui. Sen do biri yo, da tui hoi paribi, tui tar. Mottun bicche na ole. Somor tu hosa bel, ami hubunu huni berelong, hubunu huni. Jagani bela. Ami do matro tinno, se long. Tinno noi, mane di dela. Di dela se pore noi jai jebe. Jiye ekko de adi. Hudur jiye, aji mana mada na lungi de, mada na amar, iya, guri do saman hom oye go amar. Hauni horjo, rejon hom oye go. Ami jebe tare docche, jani ekkore gora songe rail station se iye bo songe dongai, line songe. Kom se kom aro amar 2 ghonta oide 2.5 ghonta lagilo. Mana se ekko line sade amar, ekko duri. Te sittun une sobo duri aro sigun. Te sobo duri sekkote prai ekdin lagilo amar. Te ami degitte ami do bore noi je, rejon nei amattun. Te ana jure bile, o, iyen hiju ekka recording guribong, aro puddur jene ba ek dela ekka se ebong. E se onujai se sai mane firi se ami. Ani rejon nei bore noi jiloi. Jade jede puro di din adi. Shortcut moto no hobor no pei. To hille ubo chaba chepi ete puro. Tar poredi ette de ekkan ene puron gari bus sukki ene. E se gari bus te call gurinei holak bile se gari bus ani jai pol line nigilegi. E se gari bus an duri shortcut mari long ya. Sittun ette prai 2.5 ghonta lakke sittun. Gari bus an lungede main line. Te jade jade se pottan hobor pedong, ami ekku dine lungi elong no. Te ekdine lungine arek dine do ami se godan beri along. Te jekko rejon nei, sigun bekkun amar habi olo. Te ekko do rejon nei, nei, abadoto sittun guri pelong je. Te jiyen recording, siyen do recording gocchon. Hoibe duri bere gocchon de? Dibi. Ekko duri mane henjen dol. Duri mane, mui do jene jera pejore sibe no jang ene, mane madan jiyot lungiyo, mui do siyot roi jeyongoi. Mama ojar oi. Mama ojar oi. Ojar mane asittun. Bekkan plane duri. Bekkan plane. Pani laga thabo. Pani laga thabo. Ekkere duri bolte goda pani. Hintu duri bolte sibe direct hintu bil. Meno danoi. Bil oye sibe. Sora hintu nei siyen. Sibe oyede ekko bil sibe. Ta sinittun ui jaga bange jaga dola ono. Bange jaga bole, siyeni bange jaga ai mane duri. Moddedi sun. Hoyekgor manuj boi siye. Te tui olode ekko siyen noi. Tumi kanunot goro. Te age, ecche tumi jebayo, jala hebagoi, mona hebagoi, jala hebagoi. Jela dibongoi. Jela dibagoi, te tomar mane tumi siyani oto te mane ama bacchuan bej obode ai siyan. Bej obo, tumi kanunot goro. Se babe ye huye more de. Mui okte okte ullo torko gorong bantere de. Mane ullo torko mane sini mui tattun giyel longe. Tare ta hoda an olode ikken. Ikke ami do debong, iye bolo jogda gurinei je thai. Jaga bai. Ami banile amar obo. Amar obo. Sen olode dagit guri ani. Dagit. Tar ole iyen olode khusula. Khusula. Baba, dada, besa. Ode. Iyen do toma jaga boi age. Ar jodi ikko mondir ami muri. Muri. Amattun jaga dibo. Ami settobat Assamot thei pari, Karbi Anglongot thei pari. Amattun emne muro muri hon, hoi din dhore magana huji ai. Huji. Iye settoman film madi age, bui age. Amare dena. Oi, oi. Doye guri. Doye guri amare de. Ha, hoda hana se. Oi, oi. Oi. Mane magi hana. Ode magi hana. Tui aro kani bante de. Ar tahole to tui to more minister banei de. Ya, aye no banei do hor bante. Ami juni song tele tore minister banei do hokkol lage de. Siyot aye huyun de. Puro senne hintu senne sudi biye molloi de. 4.5 ghonta hoda hoye. Prai. Mora jera di or sujula di apu. Bande obe jalo tori je. Tumi to hamjari manuj noi. Oi do hor bande. Ami bene ham noi jaman noi. Asi nyem ye lo bola. Na de, tui nei. Eh? Tui nei. Ami tin se jone. Oh, tui nei, se ni. Te oi de, sara de, 3 ghonta 15 minute. Tui guribonge hor de. Amu onge atum gulle guribonge bande, ami dene hor obo ana ham guribonge. Tui moi. Tahole, tattun bad pacche uti. Tahole iyene guri ami. Mo prostab tara somorthon golle do. Oi, ami do somorthon. Mui hoda mane je do. Tahole bekkune barani geli. Na, na, na. Ugune video tara. Jar je, ode jar je hoda, iye koi so, bapelo. Tumi je e video banotte, accha, hitte banotte, tumi se question an ekkan do de sale sang mui. Madi pebatte nahi tomar hi polostaro sinte nahi madi areyo tumi se video bo hitte banotte tumi? Madi pebatte, amar je madiyo madi je are je hiyo madi bicchon hiye no begon bekkan dogol nei je Musulmane. Oh. Ei jenotte ami bani utti. Oh. Ta thik age, sale mui bhantere iyen abedon gorong mui. Bhante hono amare dirbo sokkot di parenni, mane line degei di parenni. He, line dile hamakkai ami bhante idu abedon gurinei judi line an de, ami hamakkai bekkune suge sandiye thei pari para. Oyo. He, he hobe de je, ke je, sai jero sadhubad dibo. Obo.